Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Gelî temaşevanê hêja, selama Xuda, rehmet û bereket û ef û mexfîreta Xuda li ser me û li ser we û li ser temamê misilmana bê. Belê em dîsa ji bernama Hedîsa Resûl aleyhîsselatu wesselam di huzûra we de ne, em sohbetê xwe didomênin. Xudayê Teala me tev de bigerînê ji vanê ku ji hedîsê pêxember, ji ayetê Quranê guhdarî dikin û jê îstîfade dikin û pê emel dikin înşeallah. Çunku sebebê yanî van sohbeta van bernamê hanê kî meqsed ew e ku em guhê xwe bidinê û em jê îstîfade dikin di heyata xwe de cî bidinê de Xudayê Teala me bigerînê ji van însanê ku vî şeklî îstîfade dikin înşeallah. عن أبي عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوز الحسن والحسين. ابن عباس رضي الله خدا لبي دبي پیغمبر خدا عليه الصلاة والسلام نبي خوا حسن و حسين چه دکرن جشر شیطان انس و جنی و دسپارت خدا یعنی بوی شکلی هانه که و امانت خدا دکر و دسپارت خدا و یقول دگو جوار دگو ان اباکما ای حسن و حسین دگو باوی و كان يعوز بها إسماعيل وإسحاق. يعني جوار دگو دگو باوی و إبراهيم جي إسماعيل وإسحاق أولاد حضرت إبراهيم بون. حضرت حسن وحسين جي نبي پیغمبرن عليه الصلاة والسلام. جوار دگو دگو باوی و إبراهيم جي جي أولاد خوا إسماعيل وإسحاق چد کرن وی جی وکا کویگا اجوره دکم اوی جی زاروک خوا إسماعيل وإسحاق دسپارتن خدا جبو کوارنا محافظه کرن جه هر شکل شره. چلو واد سپارت خدا یعنی کیجان دعا جوارت کر و یا کیجان دعا و یا استعاذه هینی وانا کت کر tabi venajی پیغمبر خدا جماره درس ده. اعوذ بکلمات الله التامة. يعني کو ام مثلا ام جنگا کو ام گهداری بکن ها ام بجن پیغمبر خدا اف دعا شهيني حضرت حسن وحسين ذكر حضرت إبراهيم أف في شكل دقو توا دقو دعاء بكن استعاذة بكن حضرت إسحاق وحضرت إسماعيل را وي وقتي كوفا پیغمبر مازن أفر نشان أولاد خدا بن وي وقتي ديوبا ولا رخ أم عوج نفسها خورا طيرج أولاد خورا أم في أورتامي حاضر بكن وهيني في شكل دعاء بكن دقو أعوذ بكلمات الله التامات. از خود سپرم خدا از خود سپرم خدا به کلمه خدای تامه. معناه چاوه يعني جهر از اوكي خلاص بكم عبارة خلاص بكم أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. دقو اس جهر شيطاني وجهر حشري يعني تعرف حشرة مارن توبشكنو نظام شنو مخلوقات وحيوانات كو ضرر دنا انسان جهر حشري وجهر حشري وجهر نظرة خراب. تدجانا پیرک دبیجن دبی ولا نظر زاروکا ما کتیا کا و نوشت یار چه کربانا. اصلا پیغمبر خدا مقابل وینا که دمی زنا اف دعا کریا. يعني كوش بو نظر خاين كمروف ضرر نبینه پیغمبر خدا اف دعا هانی که زاروکی خورا کریا ام في دعا يبکن. و از واتسپیرم چه؟ واتسپیرم خدا يعني او كلمه خداي تامه معناه چیه؟ و قوت و قدرت خداي به حد و حساب. جهر حشري جهر مخلوقاتك ضرار بتي وجهر نظره خائن يعني نظره خراب ام دبيجن ازوا دسبيرم. Quwet û qudreta Xwedayî bê hed û bê hîsab. Yanî gava ku mirov quwet û qudreta Xwedayî bê hed û bê hîsab hînga mirov di bin hîmiyeta wê qudretê de bê. Hînga ew qudret li ba mirov bê, ew quweta bê hed û hîsab li ba mirov bê û mirov muhafaze bikê, kîjan çavkarin zerarê bidine mirov? Kîjan heşere karê zerarekî bidê mirov? Mar, mişk, şeytan, ins, cin, kî karê zerarekî bidê mirov? Weye kî karê bi şeklekî em bêjin ku zerarekî bigihîjê mirov? Ne mumkin e çunku gava Xuda hafiz bê bi wê hifza xwe yê bê hed û hîsab, bi wê quwet û qudreta xwe yê bê hed û hîsab ne mumkin e kesekî dîtirê karibe tiştekî bike. Ha ji ber wî qasî mesela li vê nameyê zênin. Pêxemberê Xuda bi vî şeklî ji ewladê xwe re dua kiriye. Hezretî Îbrahîm bi vî şeklî ew kiriye. Ber wî qasî bi rastî ez vê pey vê hedîsê re vê tewsiyê li temaşevana dikim, özellikle li dayîka, çimkû dayîk va xusa zehftir telebê wan a kê çêdibin. Ji dêla ûnê bê ka niviştekî, ez ji te re min negot em di ew kê de ne, yan bê çima niviştê ne çêkirin. Niviştê de hingî ku dua hebin, hedîsê Resûlê Xuda ku dua ne tê de hebin, weya ayetê Quranê ku dua bin, Însan ji vana îstîfade bike ev ne tiştekî ew kî xelet a. Lê belê esil pêxember çilo dikir vî îşî? Ya qenc ne ew e qey. Em bêjin bika pêxemberê Xuda çilo ji va zerara ku însan çava ez ji te re bêjim ji zerara çava, ji zerara heşera, ji zerara her çi dibê bila bê. Ya şeytana, ya însana, ya cinna, ya mexlûqata em bêjin çilo em xwe muhafeze bikin? Em çilo xwe ez te re bêjim bêxine bin hifz û bereketê de, ê cihê quweta herê mezin ku dere gelî temaşevana? Quweta Xuda ye, hifza Xuda ye, bereketa Xuda ye. Ha wî wextî em ji zarokê xwe re gava zarokê xwe me dîtin em ji wan re bêjin Ya Rabbî ey ew Rabbê ku quwet û qudreta wî bê hed û bê hîsab e. Ti min, ewladê min, dostê min, xwediyê min, misilmana ji her şerî, Ji şerê mexlûqatê heywan dibê, ê cin dibin, ê însan dibin, ê çi dibê heşere dibin, nezer dibê, çi dibê bila bê, ya Rabbî ez ji hemî va zerarê hanêkê xwe û ehlê xwe û zarokê xwe ez xwe dispêrim wê quweta te yî bê hed û hîsab, wê qudreta te yî bê hed û hîsab. Yanî eslinde ha vî şekî ku te kir ji vênakê quwetekî meztir ku dijî alîkariyê bixwazê tune ye. Quweta kî bê hîsab e? Kîjan tilisim, kîjan nivişt, kîjan kaxez, kîjan zam çi ji vê nake zehftir wê tesîrê bike. Ha bide ev heye. Mesela hînga ku mirova dua dike, xwe dispêrê vê quweta hanêkê. Îmana mirov pê kamil dibe. Çima? Baweriya mirov pê saxlem dibe. Ji ber vî qazê ekstra Xwedayê Teala zaten yardima xwe bi vî şeklî mirov yardima Xweda heq dike. Çimku tu bawer dikî tu dibê Xweda yê xwe yê ku her tiştî quweta yê ser her tiştî re Xweda ye. Yê ku her kes ew ka wî ne hevsarê her tiştî di destê wî de ye Xweda ye. Dixwazê bila ev mar bê, dixwazê bila beraz bê, dixwazê bila kûçik bê, dixwazê bila çi dibê bila bê, dixwazê bila şeytan bê, dixwazê bila cin bê, dixwazê bila çi bê. Ê ku kesekî ku hevsarî wî ne di destê Xuda de bê tune yekî çunku hemî mexlûqatê Xuda ne. Ha wî wextî ji temamê van mexlûqatê muzir em xwe disipêrin quweta Xuda. Gava em ketine bin seha erşê Xuda de, em ketin bin quweta Xuda de ne heddê kesekê ku karibin zerarekî bidin. Vî şeklî mirov dua bike çunku pêxemberê Xuda bi vî şeklî dua kiriye û xwe spartiye zarokê xwe spartine Hezretî Îbrahîm bi vî şeklî. Belê, hedîsekî dî An Şuteyrin Şuteyr ibnî Şekelin an ebîhî Şekel binî Humeyd qale eteytu nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem Ev Şukeyrê kurê Şekelê ku ewînakê jî ji bavê xwe Şekel ev hedîsa anêkî rîwayet kiriye Şekelê kurê Humeyd gotiye Fequltu eteytu nebiyye dibê ez çûme ba pêxember aleyhissalatu vesselam fequltu ya Resulallah ellimnî teawuzen eteawwezu bihî gom go ya Resulê Xuda yanî îazekekî wisa yanî ku dua yardimê dua xwestina alîkariya Xuda gom got tiştekî wisa duakekî wisa hînî min bike ku ez xwe pê bigirim ez wê duayê ji xwe re bikim Qale feexede biketefey got bi her du ewkê min girt û Resulê Xuda aleyhisselam got min got vê dua hanê ji min re bêje. Pêxemberê Xuda aleyhisselam tiştekî wisa ku ez xwe pê muhafaza bikim. Pêxemberê Xuda aleyhisselatu vesselam. Yani wisa bi her du milê min girt. Te wisa destê xwe dayîne ser her du milê min û ji min re got Qul Allahümme bêje bê ya Allahê min, ya Rabbê min. Innî e'ûdû bike min şerrî sem'î. Ya Rabbî ez xwe dispêrim te ji şerrê guhê xwe. We min şerrî basarî, ez xwe dispêrim te ji şerrê çavê xwe. We min şerrî lîsanî, ez xwe dispêrim te ji şerrê zimanê xwe. We min şerrî qelbî, ez xwe dispêrim te ji şerrê qelbê xwe. We min şerrî minî, ez xwe dispêrim te ji şerrê şehweta xwe. Yani mîzîna insan bi va tişta gunha dike. Ya miho gunhê xwe bi çavê xwe dike, ya miho gunha bi zimanê xwe dike, ya miho gunha bi guhê xwe dike, ya miho gunha bi şehwetê dike, ya miho gunha yani ev riyê ku özellikle tê de şeytan dikevine nava qelbê mirov dikeve nava ruhê mirov de û mirov ji xwe da dûr dike. Riyê şeytan ev in. Ji ber wî qasî got filan kes got wilo bêje. Bê ya Rabbî ez xwe dispêrime te ji şerê guhê xwe. Yani nga ku em guhê xwe tedî Xweda guh daye ji bo ku em heqîqetê pê seh bikin. Li tiştê qenc guhê xwe bidinê de û em pê hîn bibin û pê di riya Xweda de bimeşin. Guh ne ji bo ku mirov guhdariya fesadiyê bike û muzîkê heram bike û lehw û le'bê bike û ez ji te re bêjim bikevine mejiyê mirov de û ev dengê xirab bikevine mejiyê mirov de û bibin aqil bibin fikir bibin ez ji te re bêjim hukm li qelbê mirov bikin. Çunku her tişt di wî guhî de tê. Dengekî ku kete guhê mirov de ew deng mutleqa tesîrê li mirov dike. Olumlu veya olumsuz wê tesîreke wî çê bê. Ya wê bê sebebê hejêkirina tiştna weya wê bê sebebê nefreta tiştna. Berî Qasim Husên hingî wan bixwazin yek ji yekî nefret bike, win di heqê aleyhî wî de win xeber din, ew insan jî hinga ku li we guhdarî dike, ew xeberdanê we dikeve guhê wî de û bi wî şeklî çi dibe dibê exlaq jê re ew ji wî însanê aciz dibe. Mîsal e. Ê helbûkî guh ne ji bo vê nakiya. Aca hîngiya ku guhê min bibe seb riya şerê, ya Rabbî ez xwe ji şerê guhê xwe xwe dispêrim te. Veya çav, însan bi çav nezera heram dike û falan fîlan, tiştê ku pê çav bi çava çêdibin, ez ji gunhê ku bi çavê min çêbibin, ez xwe ji wa gunha xwe dispêrim te. Tiştê ku bi zimanê min çêdibe, gunhê ku ez bi zimanê xwe bikim ya Rabbî, ez ji wa gunha xwe dispêrim te. Gunhê ku ez te re bêjim ji şehwetê çêbibin, ez wa gunha xwe dispêrim te. Werhasil temamê vî şeklê hanêkê Pêxemberê Xweda got ev dersa hanêkê da min. Ber wî qasî em jî bizanibin ku ev jî eynî zeman de ev alet û edewatê hanêkê ku Xweda dane me. Yanî ev e'dayê ku Xweda dane me. Eger ku em wa di riya Xweda de kontrol nekin wê bibine sebebê aletê heramiyê. Xweda dest daye ji bo ku em pê qenciyê bikin, pî daye ji bo ku em qenciyê bikin. Ez ji te re bêjim eqil daye ji bo ku em pê qenciyê bikin. Çav û gav û guh û nizam çi dane hemî ji bo ku em pê îbadet bikin. Ê tu rabê vana ne di cihê wê de îstîmal kê dibê xayîntî, hingî sebebê xayîntiyê jî neûzûbillah xezeba Xweda ye. Ya Rebbî tu guhê min muhafaze bike, çavê min muhafaze bike, destê min muhafaze bike, zimanê min muhafaze bike, şehweta min muhafaze bike ji bo ku ez pê tiştekî ku tu pê aciz bibê ez nekim. Çunku ku Xweda di vê manê de alîkariyê mirov neke, şeytan wê zûka mirov bixapînê. An Zeyd ibn Erqam qala la uallimukum illa ma kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna yaqulu. Ez tiştekî hînî we nakim. Zeydê kurê Erqam gotiya, ez tiştekî hînî we nakim illa tiştê ku pêxember hînî me kiriye ez ê wî tiştî ji we re bibêjim. Çi digot? Allahümme got pêxember halo digot. Innî eûzû bîke minel eczî wel keselî. Ya Rabbî ez ji acizbûniyê û ji tembeliyê wel buxlî û ji qesîsîtiyê, cimrîtiyê, wel cubnî û ez ji bêziraftiyê, mîzêna vana em guhê xwe baş bidine vîna, wel heremî û ji îxtiyariya ku mirov ji çap têxê, we ezabil qebrî Û ji ezabê qebrê, yanî ez hifza xwe dikim bi te ji van tiştê hanêkê. Allahümme atî nefsî teqwaha, Ya Rabbî ti teqwa nefsê bidê nefsa min. Yanî tu nefsa min bigerînî ji ehlê teqwayê. We zekkîha, vê nefsa min ya Rabbî tu paqij bikî. Ente xeyru men zekkaha, ê ku ji xêrtir û wê wê nefsê ez ji te re bêjim paqij bikî û muhafize bikî ancaq tu wî ya Rabbî. Ente weliyuha we mewlaha. Ya Rabbî dostê min heqîqî, dostê nefsa min tu yî û xwediyê nefsa min tu yî. Tu wê muhafaza bike. Allahümme inni e'ûzu bike min qalbin la yexşe'u. Ya Rebî ez xwe spêrme te ji qelbekî ku netirsê ji te. Qelbê ku ji te netirsê ez xwe ji wî qelbî xwe dispêrim te ku qelbê min bikeve vî halî de. We min nefsin la teşbe'u. Nefseke ku têr nabe, çiqat nimeta bike jî têr nabe, ez xwe ji wê nefsê dîsa dispêrme te. We ilmin la yenfe'u. Zanebûniyekî, ilmekî ku menfeet nedê min, bibe sebebê helaka min ez xwe dispêrme te. We de'wetin la yustecabu leha ez xwe dispêrme te dîsa ji duayê ku tu qebûl nekî. Yan ya Rebî tu duayê min qebûl bikî. Ew dua ku ez dua bikim û tu duayê min qebûl nekî, ji wî halî jî ji va dua jî ez xwe dîsa dispêrme te. Belê bi vî şeklê hanêkî Pêxemberê Xuda aleyhîsselatu wesselam dibê dua dikir û ji va tişta xwe disparte Xuda. Em jî gelê temaşevanê hêja Gereka van tiştê hanê ki ji xwe re ders bistînin çunku ev hemî tiştê ku ihtiyaciyê me pê hene, mesela bexîltî, mesela bêziraftî, mesela em bêjin pîrîtiya ku ji destopiya însan têxê, ji weya ji feqîrtiyê, weya ji ezabê qebrê vesaîr ev hemî Teqwa ku nefsa mirov bê teqwa bê, mirov ne ehlê teqwayê bê, ne ew nefsa mirov ne di emrê Xuda de bê, ne di bin kontrola Xuda de bê. Çunku gava bê ehlê teqwayê bê bikeve bin kontrola Xuda de. Ez va halê hanêkê hemî ku nefs bi vî şeklî bê, ez xwe dispêrim te dibê pêxemberê Xuda bi vî şeklî îstîaze dikir, gereke em jî bi vî şeklî bin gelê temaşevana belê Em Xwedayê Teala me ji van hemîka muhafaza bike. Ji şerrê nefsa me, şerrê çavê me, şerrê zimanê me, şerrê guhê me, ji şerrê nefsa me, ji feqîrtiyê, ji pîrîtiya ku bikeve nav dest û piya de, weya xwe te ji nefsa ku asî bê ya Rebî te me muhafaza bike, va duayê hanêkê qebûl bike, te muhafaza bike û me hînî van dersê hanêkê bike. Belê gelê temaşevana em hatin dawiya bernama xwe heta bernamekî dî em tev de bimênin xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.